mateu 7 umateyu uthi uyesu emveni kweentsuku ezintandathu athabathe upetros noyakobi noyohane umzalwana wakhe abanyuse baye entabeni ephakamileyo bebodwa wenziwa waba kumila kumbi phambi kwabo bathi ubuso bakhe bakhazimla njengelanga zasuka ke iingubo zakhe zamhlophe njengokukhanya nanko kubonakala kubo umoses noeliya bethetha naye waphendula ke upetros wathi kuyesu nkosi kulungile ukuba sibe lapha ukuba uyathanda masenze apha iminquba ibe mithathu omnye ube ngowakho omnye ube ngokamoses omnye ube ngokaeliya kuthe esathetha kwathi gqi ilifu elikhanyayo labenzela ithinzi nalo izwi liphuma efini apho lisithi lo Kunya nawam oyintanda endikhole siweyo nguye mveli yena bathi abafundi bagukuva oko bawa ngobuso babo boyika kakhulu akufika uYesu wabachukumisa wathi vukani ningoyike batheke bakuphakamisa amehlo abo ababona mntu yesu yedwa bakubona ukuba bayehla entabeni apho wabawisela umthetho uyesu esithi ize ningawuxeleli bani umbono lu ade avuke kwelabafileyo unyana womntu bambuza abafundi bakhe besithi yini naphofu ukuba ababhali bathi uphendule ke uyesu wathi kubo okunene kufika ueliya tanci abuye azimise zonke izinto ke ndithi kuni ueliya uselefikile abamazanga basuka benza kuye konke abakuthandayo kwango kunjalo unyana womuntu uza kuva ubonzima ngabo pandula ukuqonda abafundi ukuba ubethethe kubo ngaye uJohane umbaptizwa bakubona ukuba bafikile esihlweleni kwenza kuye umuntu esiwa ngamadolo phambi kwakhe esithi ngosi menzele inceba unyana wami ngokuba unesathuthwane esiva ubunzima obukhulu kuba esiwa futhi emlilweni nasemanzini futhi ndithe ndamzisa kuba ufundi bakho ababa nako kumphelisa waphendula keuYesu wathi sizukulwane ndini singakholwayo sigwenqa kodwa kube nini na ndinani kodwa kube nini na ndininyamezele mziseni kum apha waza uyesu wayikhalimela yaphuma kuye idemon waphiliswa umntwana kwangelo lixa bandula beza bafundi uYesu bebodwa bathibe kungani na ukuba singabinakho ukuyikhupha thina wathi ke uYesu kube bekungenxayo kungakholwa kwenu kuba inene ndithi kuni belingathi ninoqholo olinjengolokozo lo-menstudy nithi kule ntaba so kaapha uye phaya isuke kungabikhonto ia kuninqabela oluke lona uhlobo aluphumi kungengako ukuthandaza nokuzila ukudla teka loku bakubona ukuba bahlele kwelese galilei wathi uyesu kubo unyana womntu uza kunikelwa ezandleni zabantu baya kumbulala athi ngomhla wesithathu avuke bababuhlungu kakhulu ke bakubona ukuba bafikile ekapernahum kweza kupetrosi abo bamkela imali yetempile bathi umfundisi wenu akayiholi na imali etembile athi ewe uyayihola akungena endlwini uyesu wamphangela esit uthini na wena simuni okumkani behla bathi bamkela kubaphina ighafu nomnikelo konyana babo kwabasemizini kusini na athi upetros ikuye kwabasemizini wathi uyesu kuye bakhululekile ngoko kebona onyana kodwa ukuze singabakhubekisi hamba uye elwandle uphose umlobothi wakho uthabathe lo nthanzi ithe yavela tangi othi wakunqika umlomo wayo ufumane ishekele thabatha yona leyo ubanike usenzelelela mna nawe amen